the good seed, the fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Hallelujah, hallelujah. Me ia le tua, me ia le tua le neia fiafi, talo fatua i le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia le ali o le manu malo, le tua na fia le langi ma langi le tua Abrahamo, Isaako ma Yakopo. Ia iovo au le pa io Israelu Yesu Keriso le Nazareta o te talo fatuai. E le pa ia mal malu si tātou patunuu, e au nā le tua, i sungai whaafia ngainga o lātou wharetua, whaapea fōi, le pa ia lau whai ngā ruenga, ia o le au whai evangelia, whaatasi fōi o au apostolo, ia o perofeta, i lātou umalavo i wala au ina ese ti a kono, le alava le tofinga o whaapeona tofia i oe wala au, lia i oe lea tua e te ngalue ai,
whaatalo whaatu ia le au na whaatau wha nei le nei fiafi ia te o tau youtou pa ia moutou mamanu. Whaatalo whaatu fo i tina mata mamatua si tātou watunuu ma lor so i fua le ngā teilea whaatalo whaatu i ahinga tele nisio ahinga o whaapeona whaongaina le tātou Bible study e whaongaina e whaieni ala tō a onga has a family time ia le whaatalo whaatu ia te o tau hi family talo fatu ya te o tō tuafa manumalo i Yesu Keriso. Ia, mara tātou a inga a toa lava, so o se tawhalalangi, po whia lava ni mea te mafuta mai ai, o inai le atu Europa. Man, I'm so blessed, to know inga ka ngaka sa moro inai atu Europa, nisio tātou a inga ya Keriso ina atu Europa, Amerika, Alaska, Hawaii, Australia, so o se stete nai au so se tafo Australia, fata se fo i Samoa, e isa vai mo tele sa la fai o sawa fo i le wifi nai ya tātou isa vai, fata se fo i la ia ma upolu, ia mai nei fo i New Zealand, so se vahenga lavo ni au kilani, ia fa solo atu se pa ia fo i le motu pito i le lo, ia o New Zealand nei, fata lo fato ia te o tō sofa manumalo Yesu Keriso ma lo lava, a fai fo i o oina e malanga mai nei i tūlanga ngā ruenga whawaitaini whaatalo whaatu prokalame wa ili saunga le mua tātou le uso tō whawhine fo i o lo whapeona malanga mai nei ni tunu nei sa ili manuia whaatasi i fo i ma la uso i lungo vaa lo mahua fu itala o lo manuia la uso i lungo vaa o lo mafuta mai lungo tātou prokalame ma tātou o onga tātou te tatano i le fionga pa ia le atua ia wha malo ia te o tau whaatalo whatua wha manu malo Yesu Keriso tō so ina tātou prokalame nei vaenga la fiafi la tātou talo ia wafu le amatali o tātou prokalame le tuol mātou tamā nei a fiafi o le reisi a fiafi wha o popo o lo mātou wola sa e ta i mai lo mātou wola mo lo mātou soifua le nei ua mātou au lia mane fiafi tu ina atu i o luma tama wasila fia e lo wanganga ma o lo e fia tala noa mai ya o mai ma wha atonu ma wha iloa mai la ua fionga tama i o mātou tangata i o mātou i loa oe mo lo fina ngalo tama hawa o mai oe hawa i mai mwha atonu mai whaongaina lo nei tangata o se mea whainga ruenga e whetalai o eta ma whailoa lo whina ngalo mo i mātou whamanuia i lau whanau lātou umalavo le a whaalongolongo tama i e tatala o lātou talinga whaaleanganga i o lātou iloa e meisi o lātou mata whaaleanganga i o lātou wa ai i le sosia o la o fio mo lo whina ngalo i ne ia mawhaino o i o lātou loto i a nofo i o se upu o no laua fionga e le pala i ne ia whapio na mafua mai aini fua e vi i ai la o fio le mātou sa valinga whamanuia o e tamā ne fiafi i le mātou wa onga fisosoani mai ma lau wha unga o na suafo o Yesu Keriso wa ole ma wala au o tuai nei amene ma amene hallelujah vi ale atua e ser ko au le leke lo ku sa pe ko o ki le va ai o ki au ko nga o ko ki vai mai kasi ala wa ya i le ngia fiafi e ser ko au le le ya o te lango na ina le ko au le le te loa a sola a ka halu hoi le sometimes ai alu nei se to telo nisi o ta ilo ya te o topa I'm talking from experience sometimes awalu ke i se me vala aulia i te me te la tuhu li penga ko lua ka ngaka la yo e la ke mi e ke lua ko o ka ngaka nga ko lua ke la kuwa makwa i ngā lala fia ai le upu man whakula ukala so se taimi lawe whaia mātou Bible study man ke wa ai a whio lai kari amen me ka ngaka ngā fungali because they are hungry for the word ke wa ai o yei revelation after revelation i le whaalinga mai le atua fu lele even me fungali I surprise myself fu lele ke isi mea fau au mai le atua on the spot e mai le atua le whaalinga na le to na to tolu mātou o mea mako karkalango ai ala se makau ke sia because we are hungry Hefu matatu spa i au tau fia ai, ma tau fia whainu e whaatu muina o tau. Wara pau peana wha pēle fia ai fo i la tangata i o te aluatu te whaaso ai. E isi keimi fo i wo o walu, e keimi o ke lukunga, e o vātu mato o rua, sometimes it goes full lima tangata.
ai ka ke la unga fo lele kama fo lele ke va ai kwa i le fainga ngofo ia malako le se kuspa ia ke va ai kwa ele o nga lala ele o nga fo lele ka ke fiu e oi wo umaka penganga mangia le mangia se fa unga ngo kalaku fo lele ya ka ika le maka ukia ai ka ke fiu ka ke la unga e ka ku le ku sori e pe ia la ku le ko ka sir pasi ko va se fu ka le kom fiu e ku le ele ya lo se ele o nga lala fo ngaka te lo le nga pa ia fa pena e mana o mia le faila unga pe mana o mia le faia onga le nga lala o tangata ese ai o fo le nga pa ia na te mana o mia ese that's why fu nane ai sau dungo ploka lami sau ma le willing heart te fia fa longo ese ina ia fe so ani fo ia te au ma le nga lua le nga pa ia e release le meta o le revelation pe fa i lo na fina ngalo ai le fia ai me le fia inu ele ai fo ila se me releasing na le nga pa ia o portus pa ia fa mai le mai maua pe ni nei uli te lo le nga pa ia le fia tala noa pe a fa te le fia ngalala ele fia tala noa le nga pa ia ele mai maua le fatu pe a fa o ele manu le e manu le fo le fai fatu anga i le fatu ele fia feta lai fo ile anga o le tua pe a fai ele fia fa alongo tangata amen no winga e mana o mia le fai la hunga mar fai ha onga ia nga lala o e te fia fa alongo i lana fionga tatu nga lala ile tua amen tatu nga wai amen hallelujah hallelujah praise God olo fa nga solo tatu tatu no the willing heart only to ua hey guys Jamie ni tango share for tatu live lungo la timeline talo sanga tuai malanga nga vai willingly fai mai lo loto kango i funga le share with a willing heart ai ale willing low heart awe ke pole fa longo mai o se i willing low heart nga share ka ko pro kalami olo tatu no ile the willing heart. Amen. Tato i foi upu o lo fa peona avion i foi upu e taula i ai ia le nei foi ia o onga wa ma fa nga solonga tato Bible study. Salamo se lau se folu. Fa mali tala ta habita. Ua tulei mai le fionga i o vai lo wali. Ia e no foi lo uitu tau matau. Se ia o whaia e uaita i ate oe ma me e tu wai o vai. E awina atu e Jehova lo to o malosi mai siona. Ia pule oe i to tonu o e ita i ate oe. Amen. O lea lama e mawhai o le te ile lalo langi le nei. Ai mawhai lava ona e ola i lea. Ola i le manu malo. E te ola pule, e te ola i le pule na mintu ina mai e le i ate oe. Ilea, o lai te o lai ai ke mongi, o lai ai le kele o ki Apollo, o lai lava i tutonu lo langi nei, ai mawhai lava ona e ola manu malo ai, e te ola pule ai, e sea, ona o umana tu ina mai Yesu, amen. Praise God, eh. Whamai la i orwhi upo tolu. E whai tau langa ma le loto o tangata i le aso lo malosi, i au mea pa ia, e matango fie mai le manava o le vave au, e ia te oe le sau o lou tau lea lea. Amen. Whai mai e whai tau langa ma le loto au tangata i le aso o lou malosi. Hallelujah. Your people will offer themselves willingly in a day of your power. Your people shall be volunteers in the day of your power. Amen. Your people are free will gifts in the day of thy strength. Amen. E whai uma mai le loto. Ia, ua, umana tātou tatara noa i le nisi o fionga pa ia lea tua e nisi o ta upo na tātou tatara noa a ona fia le loto. E tali le leia le tauranga. O mea uma e te whaia i lea tua. E te whaia mai lo loto. Amen. Let's on our way. Go to another scripture le masani na tātou. Vitalai ngā lea tua. Pick up from verse 18 for my. Olo o whaapea mai ova. O mai ia. I nā tātou whitwhilihia. E ui lava ina pei o ofu mumua o tau wanga sala. E sisina ia e pei o le kiona. E ui lava ina mumu ia e pei o le ia ula ula. E avea e pei o le fulufulu mahamoe. A whai tau te ngā wai mou tau whaalongo. Tau te a ai mea le lei o le lau ele. Hallelujah. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Amen. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. E tatau ona e ai. O le tasi leo folofolanga po le polo misi a le atua ia tātou. A ho ina tātou ngā wai ma tātou usitai. Amen. Tātou te ai I afo. Tātou te ai le leo le lau ele ele. Whauru tala ina le fe au o le neia fiafi ma le sāwari o le neia fiafi. Ile willing to respond to God's leading. Po o le ngā wai lea, o lo ngā wai lea ma lo whaalongo I le taita inga lea tua. To a tele nisi o tātou, to a tele tātou wa misi le hawa noa tā e maua I o tātou wha malo longa, pe tātou te maua I le malo longa I le li. To a tele nisi o lātou misi lea, ia le hawa noa e wha peo na tali e le atua I a lātou tarusanga. To a tele fo I tātou, wa misi le hawa noa I le pui puinga le atua I o tātou ola masoi fua. Why? Amen. Tātou te misia uma mea uma nei. Ona, o le te le o le vaenga o lau respond e fai I le ngalue mai o le atua. Whate te inga. To te le tangata lātou te tatalo I le atua e pui pui lātou to protect them. To, tanara whakaika inga fia fai. To te le niso tangata lātou te talo I le atua ia whaamalolo ino lātou tino mai mai. Right? Wa umana lātou talo I le atua e whaamalolo lātou mai. Ona fesoasoani mai leo le atua e tai lātou. Ole, o le vaenga mua fesoasoani le atua. A tonu na whai atu le atua ia toi. Au e ke koe aia le mea sumali e lea langa e mai e aki le ilo suka. A foi o le mai suka. La wanga lue mai le atua. Au e ke koe ai le mea ai le alanga e afu. E aki ringa e suka. Pe, au e te ai me ai lololo le aki ringa alu lunga lau koko maurunga. O lala ua sosoani mai le atua ma tai me tangata. Ai le respond tangata e tusa ma le taita inga le atua. They are not willing to listen. Right? To telefoi tangata e mana oi pui I la atou e le atua, but they are not responding I le protection a le atua. A whai atu le atua e aua te alu I o. Ona la, to a tele tangata ua whano, ono lelea I o se malama. Your respond to his leading is e se le tahua. Amen. O lea la tātou tā o te mine. Ona e toa tele nisi. Wa lātou misia le talia le atua ma whaamanuianga le atua. Ono le lātou respond I le taita inga le atua. Le la tātou, I'll show you from the scripture. Ai o tele ialu e whaamatala atu ia. Because something last. Sa ise te mina tala noa mai ai le atua. O le mena tala noa mai ai le atua ia tau. Amen. I'm really careful. Le whaonga ino le upu lea wa tala noa mai lea tua po ua whai atu pe o whai mai lea tua ia teau. I hardly say that for ilele se mea tala noa mai lea tua i teau. O te whai tete whai se ilonga lava ua whetalai mai lea tua i teau whatau whai ana tala because I'm really careful. Ona o te musu e tau pe pelo ina lea tua. Amen. O te whai tete fo ila le whaingoa lau tala o langa o le mena tala noa mai le atua. Le lau tala noa toi la fiafile nei lau tanga whamatala se mena tupu. Se teimina tua nai something happened one of our friend. E se tasi o owo. Sa wha peona wala au mai fo ilele e mana o miele mafiso soani. Amen. Mana o miele mafiso soani. Man, in our heart fo ilele. Sa wha peona tu e lea tua le alofa yo maa ua loto. So, e li wha pela tauna ono mata talo i lea fo uo. Le ina ho o lawa fo i sa ave i le fiso soani. E o fo i tangata. Wo o i tangata fo i le no o fai i ai mo le fiso soani. Tau ma fai e lawe hai i fiso soani fo i lea. I was actually from my heart. Na, ta pena uma mea uma na wala au mai le uso ma. This is e ala no whamatala ina le tala lea. Ona na matua I whaamanino ale toi tala noa mai o lea tua ia te au. E winga I lana whanau. E ala I le mataha upu lea. Le mea uma mafu ai ona to a tele lana whanau le lalolangi. Wa lato misia
ona manuia, ma lātou misia le avanoa e maua i le malolonga i o lātou tino, ma lātou misia le avanoa e afoi, e ngalue ai matali a lātou tatalo, ona o le ngā wai i lana taita inga. Amen. Au te mana o ia te o le mafuanga na ia ino ufuto e whamatala ina le tala lea. Sa wha peona o au manisi fo i o afo. O tangata o mātou fiso soani. O le tala le uso le na whai mai e te au fo i lele i le teimi le na avala au mai ai. Watali le atua i ana taro sanga, which is true. Sa tangi le atua ma tatalo tali i le atua. Sa wha peo fo i ona foi. Ona whai mai a te au. Watali le atua i mana o ngā umana i mana o ai. Everything wata pena umala mai le atua. And I also believe it's how. Ona e o lava fo i a te au. Ina ua o ngā lue te whesoasoani ma tangata na whesoasoani. Wha atasi fo i ma se tasi fo i o like everybody. E o lava fo i tasi fo o a fo i. One of our friend na vala au mai mso ta i mai fo lele nungo le message fo lele o loa. You know, even her like, you know, preparing something ta pena uma mea uma. Mo lea fo i fo i atali o lea tua. Sa tu o lea tua i lo loto le tala na o avea i le uso lea fo i lele. No fai e. No fai mai lea tua i te au le teimi na. O le teimi lava i usta i le uso lea. O le aia wha malo o lo. There's a healing on the other side. E le wha malo o lo ngā lea tua i le si tu. Yeah. Sa o fai lea iai. O le teimi lava e te alua i o. I le mea lea. E te malo o lo. Yeah. Sa o fai iai. Te ua o i le si aso ai vili, mai le uso whai mai e tea. Whai mai. Yeah. O te whamanga lotu na ia. Whamanga lotu na ia o na ua foi. O ia la aru. Ai ua toe, e ile mea ua toe tau fia o ia. Ua toe tau fia o ia o na o lana mafutanga mastasio tangata. Ua toe tau fia o ia mai le alu le mea le na whai mai a te a ua tari le atua e o le tapena ina le atua o mea na mana o aita talo i le atua le isi tu. Ua tari le atua. Aua mo le mawhai na alu. Se i toe tu le ava noa i le mea le ia na wala umele te au sa ufa manga longa, which is for me ele ima se mea na o te le iti ngā, because at the end of the day ele i se mea fuleo a fia ia i ha uia i tūranga lea. You know, i te au ia, I was thinking of like just leave it. La atu wai pea fu i lele fai talia le atua ma sa o nofo ma o toi siaki lo loko mo fai atu i le atua o i se mea wa misi. E se mea o misi lana no o iloa, na e fai mai a te au le mea le fai. I was willingly do it. And I was really clear i le ta iala na e fai mai. But I really want to check. Pa o sao le anganga le ta ia. Ele i umala utatalo i le taimin leo ai tali lo le atua. O te lei wha pēno, le tari lana le atua, leo a mafu ai, ono o tala noa i le fiafi le nei e wha atatau le mataha upu lea, because a lot of people miss God. Wa lātou misia le atua, ona, o le lātou respond i le taita inga le atua. Amen. Le lata atu tanoa, o le tali le atua, pēno whai atu, I'm really, o te whai tete lava o te whai atu, o le tala le atua, unless ua o shua ina le tali le atua. Le tala le atua for me tell my son, now you know how I feel. I understand why my people perish. Nā ua e loa le teimi le nei, le mafua anga i le lo ulangona, le langona o le atua, ma le mafua anga i le ina whano tangata o le atua. To a tele tangata lātou te wala au me whetā ngisi i le atua e whesoasoani. And God moved mountains to help them. Move people. Tangata umai whesoasoani. But they are not willing to follow. E le mana o e muli i le atua, pe le mana o e whaile mea lai whai mai le atua. They ask God for protection, ai le mana o e muli, e manga o e afu no le mea, e pe le akua ka vingi. Yes.
And a lot of Christians miss God because of that, even me. I'm not perfect. I'm not saying whapea wa o willing if I mea uma pele tua. But when the Lord showed this to me, man, I have to be serious about this. E te tauona whai loa I sea. Ina ia I loa foi e tātou. Le mafu anga le ina tātou misia whaamanu yanga le atua. O tō mana tua fo le tala a Yesu, whetala inga Yesu tu sia Luka. Whamai tala Yesu a fia muni muni mai se tasi ia te au. Aua le usu stai o ia te ia. A ia ave e ia lona sa tauru ia so fai so o ile muni muni mai ia te. Right? Ole e ala no whamata ina re tala lea. Ole uso lea sa whape ona mana o mia le mafso so hani ma. Wale mawhai o na halu le mea na halu ai le taita inga le nganga o le atua. Ona o lea o lana maftanga ma le isi tangata. Le tangata le sa whai. O lea la ua le mawhai o na alu e whaatau nuu pe na alu le mea na whai atu le atu e alu ai. Amen. Ai, olo o ia mana o mia le wha malo longa. You know, o mea umai na peo le na tala noa mai le atua, leo tito e wha matala ina atunga. O le whi au na au mai, a e alu, e te malo lo. E te malo, e tau nuu loa, e malo lo. E wha malonga le atua. Ai le itupu, misi le ava noa. Wala au mai, wale mawhai na alu. Meo ia la alu, au koe wala au aku ware. Wa koe kangi aku mai ka inga le ma say sorry aku le mele tupu ma fai fo me wo salamo ma you know o to e fo I ma ya o le mele na la no o to e fai ile atu fo le o fa ku le atu fie lo penga sa o le nganga le ngo fa longo ai pa it was right ai o ina lo na to tala no mai le atu ma tala lo o mata ma fa ilo mai le atu le mata upu le o le testimony o se mea fo fa pena fai ole mato ainga cho tolua o so la ai matele no nofo o ia sai nei o yo sa ola I fune New Zealand ma fa na I nei mo lai she go through depression ma tulanga fo yo mena tupu lona o langa fo ilele fa talavo sa era le taimi fo ilele I think 2009 lua fe malei vela fama tala ina tunga le mena tupu lua fe malei va ai matele masani le matele no foi sa fa peona fai lava ia le fianga fa tu plang talavo ia matulanga nei fa moe lava ilona poto molona ata mai ia alu uma le poto mala ata mai ia fa so ta ilo ia lona uso ono uso la no foi sa mo fa so tai ma aveila na say goodbye note ave fa to fa yai fa ilo no so fa tell our parents I'm sorry fa ila na fa ma vahenga matulanga nei so there's a lot of suicide thoughts for le ilo na ma fa ma ai te iwa so ta melo no so and what is more and what is more mo na iva yaso so I'm just keep the story short and what is more na le lua vai aso na tu e lua tuai. Ai te iwa fai e ilona sister. E sa uni o io le alu le. Just before she say that. Am I right, babe? Tu sa ana tele I fai le tala na e fai atu lona sister ya te ia e sa uni alu papo school. Na lua tu alona sister tongi tu ele tu spa ia foi lele kongi aku o ma tu na lua vai aso na lua tu sa mo. Le la vola ku o ia la e alu watu ele ofia alu watu e o lona ma fau ele ofia alu watu but something la e fosia o ia alu na muli la vai alu ile ta inga le no o lola ia sa mo alu longa kangolong sister ku ele tu spa ia ya nga ia ma kwale fia fai kau as ku spa ia mana tu o ia ma kwale lo ase me kau ku spa ia ele lo se ko luar gaming inga kele lo me ko ngese okay lo ala fa penga ia okay ngese ku fa alinga ku lo nga ko spa ia ma tu wale malama se meta tu spa ia ele lo fo ai fato ia talia lava Yesu I think 2 weeks before ele alu sa mo
le teimi le na ia le lava pe le matua fo ile ola fa le nganga tele me le tupu lo no le la uta mfai e ole a ia inisi fo yo fa so nga ti Apollo a aina na lava muri ta ile le ole e alu sa mo a to o sa mo la tron sister tu ia tu spa ia kango hu ku spa ia e kongi le spiko fa ali i fo le tongi nga i lungo le spiko tu spa ia kwal ku spa ia ta tia ma kala fo ile ya te ia la ia o wasa longo sister fai sa uni alu le la on tu spa ia lo na ma fo fa ku so le la ku nge la ku sa mo for 2 weeks ale wo esele si me le wo ya but something there's a voice in her for le po se leo sai tonu ya te ia na fai tia te ia e tango fai tau tu spa ia tango fai tau tu spa ia tango tuala ia a mail tu spa ia tu mai ona luma al fai upulen sa tau ile to lua sa tau at the time ile to lua pa al fai upulen tau wai foi mai aua tau te manatua mea na mua aua fo ile mafau i mea na mua fa auta o te faia se mea fa to ailoa e tupu ane nei lava tau te leiloa ea e moni o te faia se ala i le vao lafua ma le vai tafe i le nuu nau mati. Fai mai, do not earnestly remember the former things, neither consider the things of old. Behold, I am doing a new thing. Now it spring forth. Do you not perceive and know it, and will you not give heed to it? Amen. For I will even make a way in the wilderness and rivers into the desert. Amen. O I lana fatu apupula I mata o si mata a inga le teimi le na. O I lona ua pei o laua tala nofo mai na ia langona le mamalu o le atua i tutonu o le potu. Le tala noa e ese lona mafau. Nga laku o ior no lai laku e ka fao na latu se i tau faa te ale. Ia le depress fo i le se i kau to e fo i mai a neua wa fai e le atua mea fau. Lea la kongi kuspa ia and this scripture comes up. La tu lo fai la matua tala noa ia le atua ia fo mai. Fo mai tala le atua behold I am doing new things. Now is spring forth. Do you not perceive it? Amen. Wa fai e le atua se mea fau e te le ova ai. Wherever ai le move le atua, nga lue le atua, fai le mea lea, nga lue mea uma, fo mai nga lue mea uma mol, le leo i la to e alo lofa ia te ia, o lewa nga lue le atua, fai le awala le mea le yeise awala, fa atupu vai tafe de nau mati, e te le ova ai. Ai o le teimi, o lawa fai mai le atua, e te alu. Ai le alu. Wa toi whaalongo i le leo, wa toi whaalongo i le mea leitua. Toi nofo ai. Misi le whaamalo o longa lea tua. So sad. I was so sad. Misi le whaamalo o longa lea tua. Ona na matua, manino le whai mai o lea tua. Ana alu e malo o lo. E pe fo me lea tua le whavenga sia. Because he's doing new things. Whai e lea tua mea fau. Na te whai le awala le mea le eise awala. Na te whaatupua le vai tafe de nau mati. Pa o le lilinga le atua, aua misi. Misi le ava noa o le whaamalolonga. We ask God for protection, but our response to his leading determines the outcomes. E tātou te tatalo i le atua i lana puipuinga, tātou te tatalo i le atua i lana whaamalolonga, tātou te tatalo i le atua i mea tātou te mananao iai. O le tātou tali atu e tusa i le afoi. Po le tātou ngā wai e respond i le taita inga le atua. O inae maua i le tali. Willing and obedience will eat the good of the land. Se ilonga lava e te ngā wai i le atua. Pe no fai atu. To o tele o e tatalo i le atua. Tali i le atua i a lātou tarusanga. E mana nao e tali le atua i le mea lai lato te mana nao ai. Lai mana nao e tali atu le atua e tusa molo lato mana onga, pe e tusa ma au wala lai lato te mana nao ai. O mana tua stasio faife au. Sa whapeona tatalo i le atua e pui na ia. Tatalo le faife au i le atua, i le tai au po lava i no whailan devotion, he asked God to protect him. I no walu lunga le au wala. Laku walu se lau dua sifuru maila i lunga le au wala. Sawa le alu lanta avale. Fa so solo tu lava se lau tau se fulu. Se yo o tu se lau fa se fulu. La e alu lava le. Ai o laka ile se lau lima se fulu.
Ai whaatu le leo. Whaaku me leo. Fo le ka avale whaife au lea. Ina ua whaatu leo. Kang leo. A velanga tickets. Te lau mon tupure tickets na tu uiai. Alu le whaife au le whale. Alu te talo le atua. Whai le atua. Le atua. Wa ufa ngoa. Ngo uka kalo kia ki oe pui kia. A leo wa mauala au tickets. And God says to him, that's me protecting you. O aule nana o au winga kule leo e pui ka ofi mai ke oe. Wa ngule ka ofi mai oe. Ka vale lau ka vale lisi me ngala so. That's my way of protection. Nga wa au winga kule leo tele taimi tatou te tatalo i le atua. Ai tatou te le muli pe tatou te whaalongo te inga le atua. Misi fo ila io le ava noa tatou te maua ile wha malolonga le atua. Maua ile manui o le atua. E pe le atua o kako ka vingi. Yes, tatou te whatangisi le atua o teimi o tatou popuanga. Ai a tatou a fo i inga lue mai le atua e fisosoani mai. Tatou te le muli lana taita inga. Ona tatou le maua la i o le manui o le atua. Because we are not willing to listen. We are not willing to, to yield to his leading. Ona misi atoa lavala iolea. Ole fa manuyanga. Ma misi atoa, and that's why the Lord put in my heart to talk about this tonight. Le mea wala ina whano lana whanau. Misi lana whanau. Leanga elea. Elenga ua e muli lona leo. Penga ua e muli e whaalongo ilana taita inga. Amen. The sad thing is, because even him, he was clearly says, watali le atua yan talusanga, ile mena tu aloi, watali ile atua. Wasui God is working to do everything. Nga luya le nganga le atua, but he missed it. O ila na fama ile atua san, no uiloa le leilo, loto le alofo le atua. Le alofo le atua say san. Now you know how I feel. Taimi uma, e whapena le langono le atua. Le mana o le atua e fisoso ani ate oi. Ai ona ese fo ile mea lai tatu te mana na oi. We want God to e tali mai le atua i tato mana onga. Ai kako ki fili fo le au wala e whaonga e le atua. I tutono le tusia a mātaio. I tutono le tusia mātaio. O lona mataha upu e lua. O tō mana tua fo i. Ia le tala ya Yesu ina ua whanau Yesu. Na whanau ma Yesu, wa whaalongo ane tupu no ya Herota. Ona sa ili le Herota e fasioti le tama. Right? Sa ili Herota e fasioti le tama. O Yesu lea. Yesu le tatu whaola. O io lea tu o le langi mana langi. He's Jesus. Si tatu whaalongo, pe whaafefea ona ola ma Yesu se i ho oina. Ina matua. O le ale mena whaifa mai. Uo i latou, whaauta, o le angelu a le li ua whaali mai a Iosefa i le miti, ua whaapea mai. Tūla ia, ina avele tamai titi malona tina, ma sosola i aikupito. Manonofo ai, se ia au whai atu ia te oe, awa o le asa ili Herota i le tamai titi, ina ia fasioti ia te ia. Sau le taita inga le atua, po le taita inga fo le nganga o le atua, whailoa ia Iosefa, ave le kama, o ave le atua, o Yesu o io le atua, mai ave le tama, ave o sosola. That's the leading. O le mea o le mana o le atua, e pui, le protection a le atua. Sa whaalongo lai. Iosefa. The question is, o le ale me tupu, pe ana le whaalongo Iosefa i le taita inga. O lona winga ya, el wakwasa ilinga mfasioti le tama. Right? A ole ale mea na whai. Na whaalongo. O le miti na whailoai. Na whaalongo, le sort whai fo mai. Ua tūlai ia, ua ave le tama iti, malona tina i le po, o no atu le ai kupito. O le taimi lava na whaalongo ai le leo o le atua, o lau atau mawhai o le a, sau le filia, e oso whai le tama, sau le pui ngā le atua i le tama, o le pui ngā le atua, e le i whau e le akua se pā i au kafa. Penga kango le akua au mangi a ngeru makua i pui malu e au kafa, ma whau se olo mawalunga i pui, au anga i sao se si kokongu.
Pe a o fengo aku kama I poi lava I no kangole a kua mai I o feoki uma o konga I feoki uma lava. Pe fasioki e rota. Right? Ile kangole tua fasioki e rota pe fasioki kangaka I ngei no. O le taita inga le tua na au mai foi mai a ave le tama maso sola. That's his leading of protection. O le mea lana nana mafuai ona pui pui ia mola umi le tama. Esea na muli muli o whaalongo stasio tala tau tinonga ma stasio fita fita. Foi mai fita stasio fo o afo tangata e afo fia whaalongo po sa tali o le atua sa ale ami. True story. Foi mai no la to fe o mo wale si fo ia. Foi mai la kelo ke mi fo le la wo e so tai mel tangata I lungo le wale si le me o iai. Po fia lava le no foanga e o fa mautu mai e la le olo le na o I le afo ia fa ngo le olo wa tawa le si fa le fa le fo le lunga fo mai la o inala so se temi la o inala to te pu ele la to fo a wala po la to helicopter le what fo e la to e fe so ta mai la ia I tangata le wale si e o lunga le tawa o inala la o ila to fo mai o inala va e o ia fita America For mai ina o so tai mai la te mi wa for mai they run for their life te mi o tu pole mena la wa watu le la to wa I so tai mai le for mai o ilunga ina for mai la o ta mo ai ona la ngona le leo ile tu fa tu le nganga le tu te ia au le alu lunga o ai alu ka amilo le tawa alu le si ku for mai alu le si ku o la ye le skama I fale ngai la nunga fa ku mai alu e nga Yeah, for mai ka mo e aku ia fo. Me al wakwanga ia ka mo elenga nga ia la e malesi ka mangala o true story. O la fo wa faile nga ngole tu elesi linga nga. Awole alu ngo tawa le mera ai alu lesi ku alu la ile fale man tu to tangata nei. They follow orders. Ka mai muli mo ai no la tu la ngona te inga le tu. For mai no ka milo nga o ka for fale nga. For mai the moment ngo to yo to no fale nga. Ai fanga lo ilalo le afo. Le tawanga wa fanga tu e tangata fu le nguki uma fo mai tangata uma lava fita uma lava no ina it was a setup for me na fioti uma lava except the two lenga oi ko kongo le ningo kong I ola la fia o le la mori ma wola na they put on a public television for le na fa ilo ai le la tau tinonga e o tu ofo mai for me tala le fika for me o fa longo le leo le tu for me ke sau I e va ko le siringa for me ia o le leo fo e kasi for me ke o ke sau I praise God imagining pe anga fa pere fa longo leo le tu lan me tupu o le si fo la o fa o popo ngo mela ngo feo ki no tawa so testimony no public television lo tal no tu sa fa ilo ai foi o ito te ilo ai o le respond nga ile leading ale ale tua ese le taua ile tu langa taua ile pui nga le tua tonu foi o le tatu talo ile tua ile na fa malolo nga le tua fa malolo mai tatu e lu atu fo mai e fa mai fo mai we ko ai me su mali ma we ko ai me lolo Ona wat fa yatu, ona e wiutina. Asia, ele tala fia ngai mono tino. Olona winga, fa mai awete tofo ina le atua. That's what it means. Awete ilo le mete mai ai lava. Ona eta talo le atua fa malolo oi. Ana lava te ai le mete mai ai. Right? It's so simple. It's so simple. Ole fa ingo fia ia, pe au tatou noa, muli ma. Muli le leo le atua. Right? I say, ona o ina, I o tātou ngā wai, lo tātou wai, e o lawa Yesu, you read the story. O le tele o taimi, o le taita inga o le tātou te mana na, o le pui ngā lea tua, la fo kako mā ngā o le wale. Tātou o le tusia, ale lua le tupu, lora mta upu e lima, o le tala yana manu, whaitau mai oi lunga le amatanga mai lunga pe aise taimi o tala le ana manu foi mai ona manu o tai au ia wa mai ana avelo tusi ale tupu ale tua ai foi ana manu avelo tupu Israel elu ave a foi e fai ai e fia vakulanga au nga e a foi fa malolo ole tango e fai tau tala lo tang fa pupua e yele le taimina ave ai e la vaenga le se tasio tene titi mai Israelu wa ave wa fai ma au na ale to o luo na manu o le taine
Israelu o la ua fai ma au na to na amanu ina ua le pela na amanu ona fai mai lo tala tintiti lea o la ia ile perfecta I o ina mato nu le nu o Israelu man of God fai mai la wo o tala le fai mai e fa malo le perfecta ia le la wo o tala le tupu mana o le tupu ia malo na au na fai mai la ia le la wa ave le tusi ana o Israelu le lo so o mai I tala fo mai a ua la ngona Elisaia le tangata o le atua ua saia e le tupu o Israelu ona ofu ona ave leo le fe au ia te ia o fa pe atu se a e le mea ua Esaia ai o ofu ia sau lava ia te au ona I loa ai lea e ia o loo ia Israelu le perfeta ona sau ai lea o na amanu mana solo fanua malona nofoa fata avale vale ua tu mai le fai totoa o le fale o Elisaia amen o le ua sau ka maloa leo na amanu sau na amanu fo mai o la ua sau ala no foi lungo la no foa a foi lungo la sor fongua ia malango foa fa ka vale e mau lungar ko ingo e mau lungar ko ingo nga mang wa fo mai la foi busful ona awina atu le Elisaia o le au na ia te ia wa fa pe atu ina luia ina ta ele fa afitu yoritana ona to fo I mai ai lea o lo tino tuai ia te oe ona e mama ai lea o leo ua halu le tangata lea na halu e mana o mia le fsosoani o ia o lau halu le au na le tua e mana o e faa malo lo o ia o lala ya lu watu o ia o le tangata mau o lungo o le tai au o lai latu nofo I lungo langa soro fangua malanga avale e le fia halu I lalo ka malo I lalo malanga soro fangua lala ve ngofo I lunga pe ia au ia o lea e musu e sau I lalo fo me usau kuma le fai ko e lungo langa soro fangua ma ai fo me ua tuli atua iei ele au na le atua le au na alu atu e fai alu iai inata ele fa afitu yoritana ona to e foi mai ai lea o lo tino tuai ia te oi ona e mama ai lea o le fai ngofie o le fa tonunga na avi o le au wala ya o le au wala o lo malo longa fo mai alu ngalo lakua e ka ele ko fu fa afiku fo mai lai e ko e foi follow e ko e foi fo ia lo tino tuai imagining oi o tangata lea o le tupu o le la toitu o le na mai le tusi le tupu Israelu everyone work together o le tupu fai le tusi ave le tupu Israelu e tau ma fai e sa ili mai ai se fa malolo wanga lulu e uma amen le o lava I le o sau I lo mai I le ona le atua ai sau tangata lea sau tu o le I fa fofo I le ma fa kalkali le sau lo malang sorfangwa ai ku le ko e o ngale tu su ia tu le awala ya e mana o le awala le tu ai mo ai lo na malo longa fo mai ya ina alu ta ele fa fitu yo yoritana ona to e fo I mai le fa longo fo upus food fantas fo mai ona ita lava leo na amanu malu ese wa fa peane fa auta no o fa pea e sau lava ia I fafo matu mai ma vala au le suafo Yehova lo na atua matalo lo na lima I le mea ua iai le mai e faatea ai I le pela o le leo le to atele o ke risiano le tutono lo langi le taimina nei to atele yo tangata o la mana na o e malo lo ala fo e mana o e fa malo lo la to le awala la tu te mana na o ai mana ona le lua korfe au fa e lima la ko malolo ai mumuso e ku le mea ai e mumuso e fa alongo I fo mai e au le faia le mele e muso e tausi o la tino e manga oya kuku e le vala au ya so uma si kakalo fe au la ko fa malolo right it's happening o le to tele la o Cristiano no way nei e fia manuia ai le mana o nga wa I muli e afoi e muli ile taita inga le anga ala foi ale nga ngole tua tu so le mana o ya e fia malolo ai musu e fai ele nga wa e muli ile taita inga la foi mai ele mana o nga wa ai right o le mena le tupu o le mele na ala ina misi e tātou le whaamanuianga le atua. Ona tātou te mana na o I le atua e tatalo I le atua mana pongi. Ai ina ua ina ua tai mai le atua ma au mai le atua le au wala e maua I le manuia.
Ai, tātou te le whaia. Tātou te mana na o i le atua i o tātou malolo, ai a mairi whatonunga i le atua, e aua, maua ia o le sitaimi. E le aso na, o au, sa ufi fia o kengu kofi, fo i le instant coffee. O te le oto inu instant coffee. E o mele te mine esa. Alo lua ki ngalo uru, fo i le au ki ngalo uru. Ska mai kemi o ki ngore kofi ki ngalo uru. O sa uka kalo i le tua, wha malolo uru. O alu ingu kofi ki ngalo uru. O fio ke kalo i le tua wha malolo. E le work. E le work le afoi. La uka kalo i le kua wha malolo uru. E ke rol menga work. O le auru koe in kofi. Yes. O le kemi na mo koe in kofi. O ke le koe a. E le koe ki ngalo uru. Esa, wa ele simple. Yeah. O le simple ya. O kire ko in kofi, na kofi nga isa kofi. O te aila le, o le ko ki nga ile urun meanga. Ma fu mai sa. O le tele lau temi. O la lava tatu te lo le me tatu te mama ai. La ma fu en tatu mama ai. Ai tatu le muli. E tau si tu la fono tatu tino. Ma muli te inga le nganga o le tua. Right? Fa me le fa upus fu malua. Fa longo for ko mumu ala kwa mane. Fa mai. Ele sili e ona le lei o a pana ma fa rapa. O vai tafe ia o tamaseko. I vai umo Israelu. O te leta ele ai ea. Ma o mamai. Ona li liwa ile o ia. Ua halu ma le ita tele. Wewa ai mangaku ngā mangu. Ona amanu. Tutusa leana amanu ma tātou mo tātou manatu yasu faiso. Amen. Tātou te mana na o ile atua. Ala fo o iei au wala kako ke manga nga o ile atua. Le atua. Au mai se kupe. Fiso soangi mai a kiau. Au ke manga o lai le au wala le atua. Au wala yu ke manga o ai. Fili aka ko au wala e ui men mangu o le atua. E ese ala o le atua. O tātou fai tau tu spa ia fo mai ona manatu ele o tātou manatu. Ona ala ele o tātou wala. A o la ina tai mai le atua i le au wala le mana o le atua e ui ei. Are you willing for mai i o tātou loto atu? Amen. Mai o la e fia whaalia lona mana malona malosi pe a whai tātou te loto atu. O le taimi lava tātou te loto ai pe tātou te ngā wai ai i le tai inga le nganga o le atua. Tātou maua le results. Tātou maua le taui. O le tamalo leo na manu. O lana fia maua sea. Se mapusanga. Ngā lue le tupu. Ngā lue tupu e toa lua. O lesi tupu ngā kusi lesi kupu. Amen. E o le au auna tangata uma. O mai o aulo ma a rio na au mai uma lava. O tamao a inga uma na au mai. Ese ha. O no la e tau ma whai eo ea. Ngā lue uma ina ia maua se malo longo tangata lea. Ai o mai irko inga i. Saru ko inga wha mau lungar ko inga. Whamea. Whamea umako ika. Waika le sau fafol au ngā lea kua kalo longa lima mfa e o ngā lima angar whako unga fo mea ka ele. Ai sau foi. Ele manga o ero ka ele i ole vai ori tana lana wha asino atu anu ta ele. Ai manga o ea. Fo ma ele sili e ona leo a panama. Wha ramama. Vai tafi o tamaseko. Amen. Ole nā tura leo tangata. E iai ale mea sili o tātou manatu. Manatu i fua tātou te papoto i le atua. Manatu i fua tātou sili atu tātou manatu. Sili atu tātou wala na ilo wala o le atua. Right. O le mea lana na e tupu. O le ala le mea tupu ia tātou. Le maua tali. Pe a whai mea tātou te mana na o ai. We are not willing to respond to his voice. Or yield to his voice. Tātou te le o ngā wai i lana taita inga. Amen. For me na e whai sutolu. A ua whaalatala tāne ana au auna. Ua whaiane i a te ia. Ua whaapeane. Se nai. Ana whai atu ea le perifeta se mea tele i ate oi, e te le whai ea. A ole nei, e te le whai ea ina ua ia whai atu i ate oi, e te taha ele e te mamai. Amen. I se le mana i ole upu a, le upu atu spa ia wha mai ole upu, ole ngutu ole a mi o tonu. E sau wai le ola, se vai le mana i ole wha mahalosi o le tamai ta ina, le au auna le na whai mai. Mai, se nai. Anga whai aku le kupu e ke kango e whaise me anga whamele o ngare aku e kango e whaise me ke le ma whainga e whaia. Se me lau i loa i lau i ngoma me i loa i oe kangaka. E se vai le whaatau vaa o le me le whaatu te oe. Ke alu e ke ka ele. O nga e mama ai lea. E ke alu ka ele o nga e mama ai lea. Simple. O le au wala le nana mana o i le atua. Ngā lo walu lava e fui oe whaafiku. Uma. Maua le tali. O le au wala le na. Ia tātou ngā wai lai muri ai.
whaafetai la i le atua, e o mai whai upus furu whawha mai, o na alu i fwai le o ia, wafufui whaafitu i o ritana, e tusa ma le upu a le tangata o le atua. O na foi mai ai le olo na tino tuwai pei o le tino o le tamaititi, ua mamā fo ia. Ai se ale mea na mafu ai o na maua le tali. O kako ilo umalawa. Ana le usitai e alu i oritana. I le vaina whai atu e ta ele ai. Na te le maua so na malo longa. Ai ono lea, o le taita inga le nā le atua. He asked for healing, la ua muli mulia, i le awala na te maua i le healing. O lana manao ia wha malo lo le atua, o lena manao e, i o nā manatu e i le awala e whaia inga whae e au lima whaile mea lea, kalo lima langi wha malo lo le atua. Ai saura taita inga le anganga o le atua, e ese le mea taita iai, ea, e alwe ka ele. Ai kuri foi, kuri ori kanga. Ele e pule tātou wha malolonga, e pule le atua wha malolonga, ma le awala e tātou te malolo ai, ele e pule foi tātou, a tātou mana oi pui pui ngā le atua. Au e kam whai whakau le akua, le awala e manga oi pui pui, no. He will, lead you. E tai oe le atua, pei e oe a Yesu. Tātou vai te inga, ina ua whanau mai tama, sasa ili foi fasio te whamai ale tala le angelu, kurai avere kama, o lesa ili la vai ngana fasio ki kama. So sola i oe ai kupiko. O le me tupu pe ana le so sola. It will be a different story, right? O le tātou respond lai le taita inga le atua, willing to respond. Le ole upo le tusi a mosa e tolu for mai pe whawhea e ona sa vari whaatasi o le to alua pe a le loto ngatasi. Whawhea na lua o whaatasi ma le atua, ma lua sa vari ma le atua, pe a whai te le ngā wai le mea lai whai mai ei le atua. A whai mai le atua e pui pui a te oe te ngā wai ai. E te ngā wai lana au wala o le pui puinga. E te ngā wai lana au wala o le whaamalolonga. E te ngā wai lea, lana au wala o lea, o ana whaamaunuianga. Right? E te ngā wai ai. A whai ona te mana o i tūlanga, whaamanuia lea tua tau tupe i lo o langa malau soifua, o le whesili, o e ngā wai e whaile mea lai whai atoile tua e te oi pe whawhiona e maua tupe. O e ngā wai ai. Yes. Ona so o se mea lawe te mana o i lea tua, e iai lana taita inga. E iai langa leading pe iai le au wala le atua, e ese mai o wala mwere tala tuspa ia, o lo iai o manatu te manatu tuai, o manatu i le manuia, ai le o le malaia, o le manatu i le manuia, ai le o le malaia, o lai manatu mai le atua. Ai a o lai na whaari, mai le manatu o le atua mata i taia te oi, ai ese fo i le mea lai lo manatu, ma le mea lai lo mafau. O le fesili la, o le ala se kale. E ke maua la se manguia. Pese i koe o fore ke mi e koe kangi fuela i le tua. Amen. Sa matua i mamawhana tu e le atua i lo loto le mataa upu lea. Ona na matua i whamanino me le atua. O le mafua anga lea wa whano i lana whanau. Ona o le lea iu se malama lama. I le mataa upu lea. O le te lei o le tātou, o le me whai le tātou tali i lana taita inga o I'll respond to his leading. O le te lei o le vaenga o le mea nai whai, i a tātou ma le pui pui ngā le atua i a te tātou. Amen. O le tātou woi le taita i ngā lo nā nganga. Fwoi mai la i o le a fwoi. Fwoi mai la i o. O maua le malo longa ka malo. Amen. Maua le malo longa. O tō mana tua fwoi. Ia le tau aso le nā ruatu i a Yesu. E le i kango Yesu whae e o na lima malolo. E na tango Yesu au mai meo le fuefu. Fwoi mai o tango mai le palapala wa feanu i ai. O na tango la i o Yesu wa tuu i mata, ma whai ai, alu e fufuru au mata. Is that a leading? O le au wala le na tai e le atua le anganga i ai foi, tai le ngango le atua Yesu, e ui me ile malolonga o le tangata, ea, a mai le pala feanu i ai ku i maka alu yo, fufuru, sau malolo. Amen. Ele i whai ni awala mana o Yesu ele i whape o awala masa i whanga whae e o lima, malolo whae e lima. No, he o mai e se foi le a case. E se foi le awala na saunia e le atua, pena saunia le anganga o le atua, sa whape ona whae ya, you ask me, so le ese al whainga, you know, it's kind of weird, you don't ask me, langa ka koe whae kingo whae le anganga ia, i mata upu i tatu tano ai. E tā ua le mulinga le taita inga le anganga o le atua, ina ia mawhai ona, e ngā wai ai, ona o lau respond po lau ngā wai, lea ile taita inga le anganga o le atua, e te maua ai le tali o le mea nai te mana o ai. O le tala le atua na whai mai e te aule, e le mata upu le atua, te le lau whanau,
Ua whano, now you know how I feel. Wa ula ngona le la ngona o le atua le ngā kaimi i le afoi. Sa u whaanoa noa sea, because, you know, tau ma whai, willing to help. E o i le atua, ia uie, ia tātou umalawa, o le atua le langi, lai makua i kau ma whai, he move mountains for you. Mana o le atua e reach out to oi, tali, tau ma whai le atua e ngā lulue mea uma ia tali ai, le mea na e o le atua. Fo metal dus pa ia mai o te whaia le awala le mele isi awala o te whaatupua le vai tawhele no unau mati e ke le ova ai ai ea e te le ova ai ea i me o au whaia. Do you not see it? Te lo te mi tātou te le ova ai i le ngalue o le nganga o le atua tātou te le o iloa le ngalue o le nganga o le atua ma tātou misi i le atua a lai tau ma whai le atua e ngalue mai lai tau ma whai le atua e ngalue mai i tu tonu ole tu umana tua ole, famele tala ale tua ia te au. I lis ka ngau fo mai short karangol ka kala mare tua. Hey man, if you have a relationship with God, hey man, the Lord will show you some stuff. Oh. Hey man. Na fa iloa i le tua ia te au le. Famele tala le tua o tangata le wai mai le. Le atua le malosi o le wole. Fo mai ana alu e usita i le mele na fai atu ai. O te mine o malolo. Yes. Fo mai ono fono fala i o whano noa i lo loto. Ono no o iloa. What an opportunity. Le au wala pito i sili ona tā ua. Man, ua maua le malolonga. Fo mai le le tala fo mai walau malanga atu Yesu Yerusalema. Ui ai i Samaria ma Galileia. Wo atu ia i le tasi a ai. Ona whetai ai lea mai o tangata le pela toa tino anga fulu ua tutu ma mao mai i lātou. Ua lātou alalanga mai, ua whaapea mai. Lea li Yesu, ia e alofa mai i ate i mātou. Ua sila fia e ia ona whetalai atu lea o ia i ate i lātou. Ia whaali o tau, mai ina o ia, tala lea Yesu o wala au mai ia le pele to se furu ia Yesu e fia malolo, a whamatali Yesu, ina o ia whaali atu o tau i whaitau langa, ua lātou o, ona whaamamahina lea o i lātou. Ele i alu Yesu whaae e ai ona lima, ina ua wala au mai fia malolo, a whamatala Yesu, sa vali e o i o ea, e o wha ma o tau, fo mai a o sava vali o e a foi. O lau o e toi talia ina i la tau tono, mai a o sava vali, kei mi la sava vali ai, wa a makanga koea, ua ma lo i fo ala tau tino. Ele i wha e ni limo Yesu, they just follow instruction, they just follow the leading. Na ona muli lava de taita na ona whaiatu o Yesu, e o loa. O le taimia na o ai mausi tai le taita inga le nganga o le tua. O ina lava na malolo ai, na malolo i lungo le ala. Fo meilo le tala pa ia, o le tasio i lātou, wana i loa, ua wha malolo ina ia, o na toe fo i mai lea o ia, ua vivi i atu i le atua male leo tele. Ko se furunga o, ko a kasi alen koe fo i mai. Fo mai ua i loa, ua wha malolo o ia. Alea, e onga fo i, fato a i loa le taimi na sa savali ai. Te mine na halua i o. Ele i whaapenga kango Yesu hu yonga lima wha malolo i. No. As they walk au sava vali o. Muli le taita inga mare whaato nunga na avatu ai. O i nā no ai. Ma malolo ia. Fo me le oto e fo i me le tangata le sau whaafeta ima vi i le atua. Amen. Le tā ua e te maua le tali. So o se mea lava e te sa ilia i le atua. If you're not willing and obey, you will not eat the good of the land. Wale aiba wale maua le manuia, wale maua le malolonga mai le atua, ona ele muli lea, ile taita inga, ele o maua le manuia o le atua, ona ele o muli le mena fai atu e fai. Ne mea na mana o ile nganga o le atua. Because some people, I'm telling you, even themselves, they know, they tell me na fai atu le atua ya ti la atu e fai le mea lea. E au ona le atua, you know, I'm just telling the truth. E au ona le atua, na fai mai fa mai le atua, au ar fai ane mea lea. 3 years later, o vai akunga, o lau o fai.
And I ask myself, whaina whaia tule tue toe, awala whaia. I say, wala, ina e whai. E o whaila i stangata ia lena, pe whaila na matua i manino le whai mai na whai atu le atua, whai me lea, I say, ala wale e whai ai, pe a whai na whai atu le atua. Pe a whai na whai atu le atua, I say, ala wale e whai ai. Right? E ese le tā ua, o lea, o lou tali i le taita inga le anganga o le atua. To a telefo i tangata wala o na mamai, me lena whai loa mai, e mafua o na mamai, ma tele me o tutupi o lato wola ma soifua, o na e le o iai le mea na mana o le atua lato te iai. E ese no, out of their place. Tele me o le mafuanga na e alai, o na tutupu nisi o mea. Ono lea, e leo iai le mea i le no foanga sa whai atu i le atua e iai o mana tua stasi o na le atua, true story. I don't know if you guys remember Joe Amosa. You know, I just mentioned the name o na le atua. Joe Amosa fo i le lea, no whaalongo lana tau tinonga. O ia na whai e le foma, ina wala au ina e le atua i lana au auna. E ngā lua i oi iwa, i o i whefo, i oi sawai. E alu ngā lua, la ngā lua e le teimi nei a. E alu na ngā lua ai. Ai, i oi Hawaii, ai te ua, oso le fatua le whaiwhi au ia, au na le atua. Awe le lafui, whale mai whaika o konga, o le matua i te lea ta o tonga sa whaifu, I think a risk lava le lafui ta o tonga, o le tala la fo mai na whai ai, e afu no 50-50 level noa, to e olai, ma e le ma whaina to e malanga. E le mawhaina toi malanga i Samoa, e le mawhaina toi malanga i se vaalele ma mea umalava le na ai o tūranga na o iei. Fiso o tai mai loa i leisi au na le atua, I think, this is the story no whaalongo whamatala, ma la au mai loa i le au na le atua pasta i liafi. Ma la fiso o tai mai i whai loa mai ai. Ia le mea o tupu o ia le mawhaina toi fo i savai, ia le mawhaina toi alu se vai. Amen. O tala al fo mai ma ile o toi umi fo ya solo na ola o mea umalava nei le mea na fai mai fo mai. Famele tala le atua through pasta iliafi na fai ai. Alu i savai, a e fia ola umi, o nga e alu le savai. Ia, a e fia ola umi, o na e alu le savai. Ia, whaalongo i le leo, na ona whaalongo lava i le leo, langona le leo o le atua, punga le vale le ki ngāfu mai fo mai, alu i savai. E o marke mingei, la e o ngai le atua. Praise God. Makwai mahalosia, telo teimi sa maanga sa ufaya ngā luenga sunga i Joe Amosa, o au sa pu e ina ana polokalame, ma o wha longo i ana tau tinonga, le tele o le sosia o le atua, ma manui o le atua, na whai ina ua toe foi. Toe foi le mea na whai atu le atua e alu iai, ina ua usita i le leo na whai atu ai le atua, a e fiola umi, alu le mea na whai atu le atua e te alu iai. Amen. E ese le tā ua o le tātou respond po le tātou tali mo le tātou ngā wai i le taita inga le atua. Tātou, vaenga tau mai o le tino. A whai o nai maua oi mai o le tino. A whai o nai te iloa. A e tatalo i le atua e whaamalo o lo oi. Tau si tū la whono o lo tino. Va ai a whai o nai maua oi le suka. Maua, tau ma whai e aua te ai mea ai e te iloa e awhia te le ai oi le suka. Ma mea ai alu e lunga le suka. Ia po mea ai fo e mawai o le ngungu. Fa ese na mea ai ele o tala whea ngai ma le tū la whono o lo tino. The law of your body. Ia pei fo o au ia, ki ngā ma le alo la haunga ni whamalo longa le li. O ke le ingua se kofi. You know, se instant coffee. Ese, so se teime ke nguai, e le tala whea ngai mo lo tino. O te le ai fo i mo meo, singa o kamai ai mo meo polo feu fo i. O lo kama ka au me, o na ile teime o tonga ai, e ma ingi lo kingo fo i le la fo i. A fu ngone me mo o polo o ke le fiera o tele o toi ai foi la e mafu asa o lo tomo foi to sira o tino o tele au tim ka kam foi vala au le tu fa malo lo tato a tato tele muli le il ta inga le nganga le tu e tato te mana na o fai au ka ko loko ai ko le me fi ngalo le tu e o foi la tu langa when it comes to money o le tele o timi tato te mana na o le tu e fa manu ia le tu o la o tu si mai tu tu spa ia le au wala te manu ia ai la o fa ilo mai are you willing wa fo le au wala na e te manu ia ai o le alo au wala le malo longa la fa sino mai tu spa ia le wala te malo lo ai e te nga wa ila fa ni me la fa me tu spa ia ono o lau respond ile ta inga le nganga le tua e ese le taua e te le maua se result
E te le maua le result o le mea na te mana oi, ngai kako ke kangi le tua. Ai tātou te le maua le tali, pe tātou te le maua le taui. Ona, ese lava le mea, o le e pupu, ye o tātou loto. Leo boi kako fai ko a lava le manguia, ai koe kako koe kilo lava. Ko lua kako loka. Wa umana saunia e le atua le au wala e lavi hai ai. Foi mai na fai ai le atua. E o e auanga i koe kepa i kua. Auanga i koe kilo i kua. O le tala na tō iai, o le wala vea i o tō pui o tō. O le pui ngā le atua, e le iwa kua e le akua se wha amaru e pui ei o kou kongo le whale. Ia pa ui fo pomu, e luaku auanga i pa ui. O le au wala kai ka inga le ngango le atua, ave ese mai, si i sa o mai a kuri o kou e o i lisi mea, a se i susungu i. Aia, fa mai walu le fingelea, ko e kepa i kua, ese ha, e pupu alongo loko i mea i kua. Ele manao ya, ele o ngā wai ya, e usi tae li mena whaiatu i le atua, ka moe, auanga e koe kepa i kua. Simple whaatonunga. Alu, auane o tō te paitua, lai mena whai, te paitua. Aisea, ono o lai attach lava le loto i mea o lalangi, la lava e pipi i le loto i mea i tua. La lava e alu ma kiro whapenga i kua. Ok, lo anga whapere, o marke mingi, o lai liu kupua masinga, lava masima, lava ka ngaka pēke pai kua, fe se kele kupua masima. Fe se kele kupua masima i lunga le wala. Ka kela kunga lai ko ku whapenga i mai, ka ngaka lunga le wala, voi lele Fai la ko TikTok, vai kunga lai whapenga i mai. Pēanga whape o marke mingi, o la lava liu kupua masima ka ngaka le, Ine le usi kai, o la ua lewa na fianga lua mai le atua. Wai misi le toa tele, o ila wala le na wha ilua mai le atua. Toa tele tātou misia, na ia ma misia na wha maunianga, because o laua ngā lua mai le atua ma wha asino mai le awala, ai tātou tele o muli. Man, I was so strong. Oh, nofo, fo ilele. Even me, I was saying, Lord, sorry. I'm so sorry. Telo teimi fo ilele, na inga lua mai o lo fia swani me te au. Ai o tele inga wai. Time would fight law name me we law I now I know. Hey man, now you know. O la fola we law. O me fola na te fai tu ya te oi. Ese le taua willing to respond to his voice. Malana ta inga. Ia e muli ta inga le tua. O la respond le na e pui ai oi. Hey man, e fa piona fa manu le tu e te oi ke loa. Ele peo no fai atu so se mea lava tātou te mana o iwa umana tāpena ina ele atua, but are you willing to follow his leading? O ngā wai e te muni lana taita inga. Amen. O le tali le nai na. Awani tātou peo na amanu le amatanga. E mana o ile atua e wha amalolo o ia. Ala fo ia ile au wala mga oinga ia wha amalolo ia. Me le sa ui ka lolonga lima wha e o ngā lima ia kia au mwha apea mai o malolo la ia. No, o le lava le au wala u whai atu le atu e te oi wate talo ile atu le wha amalolonga e anu le whale mai e wha marikara le fo mai. Au e koe aia le mea ai lea, kipin mea ai lea i kamu whai ai mea ai lea, muli i ai. Muli i ai le mea na e whai atu ai mōlou le lei. O naua e tausi lea, o naua e tausi vahenga o lo tino. Amen. O le awala le nā le atua, po awala le nā e wha amalolo i nai, o e poa, o lo muli le taitainga. Amen. Wha manuia le atua ia tau. I think o le meo leo te mana o lava na matua i wha manino mai e le atua, auani o tātou to e misia, ana wha manuianga pe tātou te misia, le meo lo mana o mai le atua, ona tātou te le o ngā wai, e muli lana taitainga. Kako ke manga o ile atu e pui kako ngako so nga o ale lunga le awala se lauli mas fulu ala va e alu lunga tato tele o iloa sa vali alu kula fongo le awala. Amen. O le mera nga renga la kula lo ka ofi oi e pui oi awanga e so nga alu I ka vale lo ka vale. Lot of things for lili. E tato tele o fa moe pe tato te nga wai tato te muli le taita inga le nganga o le tua. Amen. O teilo, tātou umalava from now on, le la tātou ngā wai le atua. Taita ina tātou, I'm telling you, whai po o whea lava le mea te iai. Peke I sā moa, o whea lava se, e manao e te manuia. Asea,
Nei to tonu le tusi pa ia le awala. A e manao I manuia le tusi pa ia. Fai I awala le me le tusi pa ia. Yes, fai awala le me le tusi pa ia. Au e te fai I no awala given. Au e te fai te tonu ngatangsa. E fai kaua o tusi pa ia. Okay, le le me o whakukua apula. Amo e whapea. Okay, whapea wharawhinga lo whakukua. Whamere kala tusi pa ia tau tiro na upu. Oh man, au kau kingo whelanga upu. Amen. You follow the word. Ona eva ai fo ile fua ana nafi e se tasi o so na so ta me ta o me le lo Wellington mala au me for my brother te lo te mana va tu lo tinonga o fa ku ia for my oh ia sa mo ile suka koko mawalunga a mo fo le ngu for me mo to mo lunga lava tu tono le tolu masina fa longo tu pu fa tu me ta tino lo po le tua la ko sa ki fa mai le ko ye se ngu kongi fa fonu no more uma me uma no more suka ngom no more uma me uma fa malo ele tua ai because ole willing ole me na fa tu for my fai na halu fai amen la uto no more uma me uma praise God e o fa tasi lava lo fa tua ma lo fa longo le taita inga le nganga ole tua hu ia tu for my a fa ilo atu have faith ma fa nga ia fautuanga fo ele mai fo mai tanga to lai fa wala mai ele so ani ele tu amen or tell out me a common sense ale mea yeah amen vi ele tu tatu talo le tu ma tu tama fa ftai ne fiafi Aftai lau upu lau toi wha manatu. Wha iloa le mea ua pito isili o na whano ai lau whanau le leo se malama. Tele taimi wa mātou ta talo ma mātou wala au atu. Hai mātou te le muri lau ta inga. Wa mātou misi e au wha manuianga. Misi le pai mai o lo wanganga. Wa mātou misi le sosia o lau o fio. Ono le se seo me o lo mātou whaia. Ma mātou manao e whai lava I o mātou manatu mo mātou wala ma whailo mātou malosi. Ai misi ai le taita ina lo wanganga tama fa ma walalo I lo luma lo nei tangata fa tasi malau whanau I lato o mafuta mai tama o lato lo tomato te fa ma wala lalo I o luma se fe soso ani mai fa asino mai ate I matou vaenga o lo fa peona lape ai le matou savalinga ia ma fai ono matou toi fa sa o ala le soso ani o lo wanganga pa ia tama fa ma walalo I o luma fa ma ngalo mai lo nei tangata malau whanau mai matou umalava I lo matou le nga wai tama e muli I lau ta inga tama e muli ma whaalongo I le meo lo ngā lue mai ilo wanganga ia te I mātou whamanuia mai la o fio ia te I mātou tama whesoso ani mai lo mātou vai ina ia whaapiono mātou wanga inga iluma le mātou sa valinga ma la o fio whamanuia la o fio ia te I mātou malava o lau whanau whaafoi le vi inga ia o Yesu Keriso lo mātou wa li imo lo mātou whaola o lo mātou puluvanga mātou te manuia ai mo mātou huia tuai le tamare I le atua le tamare fa fo ili vi inga ya to e nei mase yo le fa va lava amene hallelujah ya ole tato upule na o se o ngale na mo tato I le nei fiafi check your heart ia nga wa I lo loto fo mai ia e nga wa I mausitai nga wa I ma fa longo the willing and obedience ile leading po le taita inga le nganga o le tua amen right e te usitai ma e obey e pe te ngā wai I le taita inga le nganga o le atua na o le taimila mai te ngā wai I le taita inga le nganga o le atua e te willing e ngā wai e maua le tali simple na whai ato Yesu savavali o ngu fo mea o mamalo lo kwa lunga le awala asea e le fa e angi lima kango Yesu fe hangu ku I makor ka waso fo mai alu fufulua o makai o le vai savali ma fa tu la mena tupu na usitai sa na mole results la sa malolo amen simple your fa tu nunga tinen tala no mai le tu ya ti tato ai a tato le fa longo tato te misia fo Emmanuel o le tua fa Emmanuel le tua ya te auto ia whapeona ia ile mana o le atua e ngalue atu ia whapeona pai o tau loto mo tau whina ngalo ia mawhai ona whaise suinga tātou sa valinga o tu mau I pēr tātou anga inga iluma ia tātou au auna ai maua le mele tātou te au auna iai tātou maua le atua maona manuia amen ia tātou maua le atua maua le atua e te manuia yes
Ia tātou nau le sa ili le atua. Amen. Hallelujah. Fa manuia le atua ia te outou. Tātou toi feiloa i le aso tofi, toi so ino le tātou plokalame. Ia o le The Willing Heart. Tātou toi tata noi foi. Ia sa ili foi le atua. Ia po le ani si o vaenga wa so si o le atua. O lo tāti e tutono lana fionga. Tātou tata noi. Ia fa manuia le atua ia te outou. O Kevin Uruiva le nei. Alofa tele mo outou. Tātou toi feiloa i. Fa soi fuaia. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found, who will live by the word, who will lay their life down. If they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where the good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed.